Wel, m'a cumpra na diferente supermercado, pasobra mi tabata echt echt kier a gana e washer y dryer. Mi producto preferi ta e Gain Original, e berde. Mi ta usa e beads, mi ta usa e softener, e habon y e pañitosnan pa e dryer. Dus eigenlijk mi ta usa tur cos. Si. Ta hari pasobra cu mi famia ta kere un tiki mi ta loco, so mi ta dumei cu tur campaña di compra, actually. Anto m'a haya un WhatsApp, anto mi ta lesa, anto m'a wak bo ta e gran ganador. Mi prome mi di, no, e no ta, e no por, pero m'a les'é di nobo, anto e ora m'a wak cu ya ta mi mes a gana, dus mi ta ta hopi pero hopi contento, si, si. Ta gusta souiso e holó, e ta hole echt hopi bon, mi sa usa Downy tambe, dus mi ta gusta varia un tiki. Dus mi ta gusta e productonan. Semper mi ta cumpra esey. Sí, mi tabatin caba, pero p'esey tambe mi ta cumpra, pasobra mi washer eigenlijk a daña. Wel daña, e ta lek. Anto e ora mi di nos tin cu bay cumpra un nobo pronto. Dus e ora p'esey tambe mi a participa asina hopi pa mi por a gana. Dus mi ta super feliz, sí. Sigur cu sí, masha danki na compra. Mi ta boso fiel cliente cu mi ta participa tur ora. Hopi danki, pues esaki ta net un bon momento cu el a bin. Sí. E campaña ta cumpra dos producto di bo marca favorito di Procter and Gamble. E por ta entre Ariel, Tide, Gain, Bounce, etc. Na un balor di 25 florin y bo por participa pa gana tur e premio cu nos ta tin den e campaña. E campaña bay hopi bon, el a dura aproximadamente 2 luna largo. E ta dificil pa scoge pa ta e ganador, pero contentamente nos a logra gana un feliz ganador di e washer and dryer cu ta Jean Ann Winkler. E productonan di Procter Gamble nan ta productonan premium, nan ta echt di bon calidad, nan ta hole hopi bon y nan ta hasi bo paña fresh, durable y mi ta sigui bisa pueblo di Aruba pa cumpra mas producto di Procter Gamble. Nos kier dal un gran danki na henter Aruba pa participa den nos campaña di Procter Gamble, especialmente na nos gran ganador di washer dryer Jean Ann Winkler, nos ta bisa Aruba. Sigui participa den nos campaña cu nos bay tin, check nos Facebook page, anto wak si bo tin gana di wak ken mas a gana den campaña di cumpra bo productonan favorito manera Gain, Dreft, Tide, Downy, Unstoppable Beads y Bounce, tur e productonan ey. Anto sigui pendiente, paso nos campaña no ta bay caba, e ta bay sigui door. Nos semper ta promote na nos Facebook page, unda bo lo wak e lugarnan cu nos lo ta bayendo, e promoternan lo ta bayendo, unda bo por no mas participa, pero tambe gana otro distinto productonan, manera un tas, un Downy Bead, etc. Na e participantenan cu ta bay den nos in-store promotion.